Barita na uli na sinugat ni si Mateus. Dungi di laon-laon ni hari mautugasi masih Yohanes Padidi di halongonan na di tano Judea. Jadi di dogma paubahamu magohamu ay nunga donok harajau ni banua gicang. Ibana do na pinabuan ni panugang Jesayas ujuna ni dokna adong masuara ni nama jauh-jauh di halongonan patuhi hamu ma dalan di Tuhan honop ma baik kamu aka dalan na alai anggo si Johandesi obu niuto do ulosna huli-kuling do hohosna si hapok do hot si tuan ni loba si panganonna dungi lau ma isi di Jerusalem do sude isi ni Judea go di sude na mangingani tobing ni aik Jordani manopot ibana dongi di padidihon nasida bema nasida tu ibana di aik Jordani uhud masih topo ti dosana jadi dung di ida go halak pagi se dohot saduse torop manopot padidihon nai ni nama matok nasida pinopang ni ulok isen mandokon hamu mapogus pasini rimas nago sogot pokpog buyon hamu ma pogbuwe natama pogbuwe ni roha na ang muba unang tung di do hamu nabe si Abraham do amanami ay na mandok mau di hamu tok bayan de bata majadi wot aka anak di si Abraham sian batuon alai nunga peyak nuaing take di daring ni aka hawi ope nasahau naso mo pogbuwe hon pogbuwe naringgan si tabaon mai jala si dabuodo tuapi ia au aik do hudidio tuhamu mandokon paubaon goha alai nagumogo do nagosian pudiku na urang sanga pau mabuat si patuna di dihonima todi pogbadia dohot api tuhamuna di tangan na do pamupuran na ias do saraan na pogdegian na papungon na ma emei tu sopona alai anggo hura kami tutungon na ma itu api naso hai topan dungi Roma ujui Jesus sian Galilea tu tobing ni aik Jordani padidioni bana tu si Johannes alai majua do si Johannes di dogma hodo ture madidionau mogua goho tuau dongi didok Jesus ma madok ibana sa ima joro ay tamado itaganupi na sa hati gogan dongi dioloi ma ibana asadung tok didi Jesus pitok sumida ibana sian aiki jadi muka ma banua gijang di atas ibana di ida ma mijuk siani to di pogbadia na mogupahon rupa darapati go tu atas ibana dongi makuling ma suara sian banua gijangi di dogma odo anakku hasudungan ni roha halalas ni rohaku do ibana